Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala. Innallaha wa dzalika lan utawi mangkono murtad kana piye soniin iku kaya ngenapikaken zat Allah kang ngedamel wa nabi nabiyin lan ngenapikaken siji nabi au takdzibihi atawa ngebohongaken atau ora percayane nabiyin. Ya, iki sing menjadikan murtad iki. Yang menjadikan murtad bagi umat orang-orang Islam ya nafiyu soni, tidak percaya pencipta. Iku soni iku maknane pencipta yang menciptakan sesuatu tanpa contoh. Karena hari kita mah gawe mobil, gawe motor, gawe kapal, nyontoh dipit kapal sing manu. Ya mobil, ya sing binatang. Sebenarnya mah. Jadi anak contohnya, tapi Allah menciptakan sesuatu itu tanpa contoh. Jadi orang yang ateis lah bahasa kita mah. Orang ateis itu tidak percaya Tuhan, tidak mempercayai pencipta alam semesta, kafir. Bahasa kita ateis. Barangnya mah munculnya ateis iku gara-gara tokoh Kristen ya. Tokoh Kristen sing selalu mungut iuran gona dewek. Lamun kita ngedeleng, lamun kita maca sejarah Karl Marx ya, Karl Marx itu seperti itu, punya ide komunis anti Tuhan gara-gara itu bisa baik umat Islam galamun para kiai iku selalu ya menomorsatukan duniawi ya bisa terjadi kone umat Islam iku ora percaya. Tapi bukan berarti kita anti dunia ya. Dulu itu aja memfokuskan diri hal duniawi. Jadi tidak percaya sang pencipta wa nabiyin dan tidak percaya nabi. Iki ateis tidak percaya nabi, lakan nabi. Konon ya, awas nabi-nabi dikit, ini orang tidak percaya nabi apapun. Masalah di Eropa mah percaya Tuhan pencipta, ada pencipta alam semesta, tapi tidak percaya nabi. Itu, jadi anggap laka. Iku nabiyin, ya tidak percaya nabi manapun. Orang percaya Nabi Muhammad, orang percaya Nabi Adam, kabeh nabi. Orang percaya, tidak mempercayai adanya nabi. Iku bela. Takdzibihi. Nah, beda gimana? Percaya ning nabi liyane, orang percaya ning nabi iki. Kafir iku.
Nah lamun wong Islam percaya ning Nabi Muhammad, orang percaya bahwa Allah ngutus Nabi Isa atau murtad. Tuh, Islam makanya ya jangan anggap umat Islam itu anti Nabi Isa. Siapa bilang? Wajib umat Islam itu percaya bahwa Allah mengutus seorang nabi, yaitu Nabi Isa. Kita makan akeh. Jadi kabeh nabi itu kita mah wajib kudu percaya betul. Orang sah Islame jadi kafir tidak? Dianggap kena Allah dianggap kafir, lamun kita orang percaya siji nabi orang percaya. Dah dulu nabi kumah gitu jadi kita nih. Menolak, ikut takdib barangnya. Takdib itu tidak mempercayai salah satu nabi di antara nabi-nabi yang diutus. Umat Kristen tidak mengakui ini Nabi Muhammad. Orang Yahudi pada baik, orang percaya Nabi Isa dewek mah. Anggapnya Nabi Isa dianggapnya anak zina Pak. Karena orang Yahudi kok. Banyak sing brengsek maning ya. Orang Kristen mah. Ning Bible itu coba bang brengsek ya kita man. Kitab dulon dianggap kitab suci, tapi ning kitab tersebut ditulis bahwa Nabi Nuh berbuat zina kalawan anaknya. Koplak pan itu. Kitab ngkonon enggak. Sebagian orang apa sih kitab porno. Wih, bocah ngeri lamun macane. Nabi Noah. Jadi diceritakan ning Bible itu, dudu Injil ya, ning Bible. Iku mukonon Nabi Nuh bengi-bengi diinumi anggur kenang anak wadone. Laju mabok, setelah mabok anaknya iku ya berbuka. Lalu diajak iku mukonon ku sehingga metang anaknya ku kenang abahnya. Ih, wah ya. Ikulah wong kafir. Nabi kan kita mah percaya bahwa Nabi ku maksum. Tidak ya pokoknya mah terbebas dari dosa-dosa besar. Iku para nabi. Wong Kristen mah sampai merono. Wajah di mujma'in alaihi lan angas alias nolak alias nentang kang den ijma kaken alaihi ngatasé kang atau kang den ijma kaken belah merema malumin kang den kawruhi minadini saking iki agama Islam bidarurati kalawan pertela min gairi takwilin saking oranana den takwil. Wa in lam yakun lan senajan oranana fihi ikut tetep ing jerone mujma'in alaih nasun apa nas. Nas iku dalil pokok ya. Kawujubi nahwi sholatil maktubati kaya wajib saupamane salat 5 waktu maktubah mah. Wa tahlili nahwil bai'i lan ngahalalaken saupamane dol tuku. Bai' iku maknane dol tuku. Ora kudu bai' wasiro. Setiap menjual pasti ada yang beli. Setiap beli pasti ada yang jual. Makane maknane bai'un dol tuku. Wan nikahi lan nikah wa tahrimi surbil khamri lan haram lan den haramaken nginum arak. Wal liwati lan nyodomi, liwat mah ngebol. Yang anjeni bol iku liwat. Wa zina lan zina
Wal maksi lan pajak. Pajak sira maksun. Ingat ya. Maksa bahasa Arab iku maksa. Pajak iku maksun. Memaksa juruta. Wa nadbir rawatibi lan sunahe salat rawatib iku qobliyah ba'diyah. Salat sunah yang mengikuti salat fardu itu rawatib. Ya ingat kok. Kalau dirasakan bisa orang ngerti apa sih rawatib? Salat sunah rawatib ya. Coba sih kita ajari je salat sunah rawatib. Kira kok biasa baca elok orang ilok iku rawatib mah. Hati. Wal idi lan riaya. Jadi orang Islam bisa jadi murtad apabila jahdi mujma'in alaih, dia menentang hukum mujma' alaih, artinya hukum yang telah disepakati oleh ulama. Contohnya, sementara hukum tersebut sudah diketahui dalam agama Islam dengan nyata tanpa ditakwil, meskipun iku ijma iku hasil ijma iku laka nas. Ari kiman ana nas iki kawujubi nahwi sholatil maktubah. Lamun ana uang nganggap bahwa salat 5 waktu ora wajib, atuh murtad. Salat kah? Sudah wajib salat. Ngam takwil mau ora ke? Ora wajib salat. Bagi wadon sing lagi head. Nah, bene. Iku ada takwil. Orang wajib salat 5 waktu kok bagi siapa? Wong edan. Iku takwil iku arane. Orang wajib salat bagi siapa? Bagi bocah durung balai. Takwil iku. Jadi lamun ana wong akil balik wong akal sehat ngomong orang wajib salat 5 waktu. Murtad iku. Wa tahlilin nawil bae, jual beli malah diharamakan ku halal. Ana itu wong sing haramakan jual beli premen ya wong nganggap teh bahwa riba itu kayak jual beli juga. Padahal makanan Allah wis jelas-jelas ya wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Ya sing mantak turun ayat iku gara-gara uang Yahudi ngomong innamal bai'u mislu riba juga. Jual beli itu seperti riba. Tidak bisa. Jual beli itu halal, riba itu haram. Dan jual beli tidak sama dengan riba. Kalau jual beli disamakan dengan riba, sama saja mengharamkan jual beli sama seperti riba. Atau riba dihalalkan atau murtad. Ada tidak? Wis jelas-jelas kumah nase wa ahallallahu al-bai'a, Allah menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba. Karena jual beli itu tidak sama dengan riba. Kalau riba dihalalkan murtad. Sing premen riba, nah makanya kudu ngaji. Aja sampai sing riba dianggap dudu, sing dudu dianggap riba. Apa itu kejadian? Allah telah menghalalkan jual beli dan menghalalkan nikah. Kalau pernikahan diharamkan, murtad. Ya, itu sudah memahami tentang hukum itu jero. Kenapa anak jinah tidak dianggap anak biasa? Karena kalau itu anak jinah dianggap ya anak bisa ngenasab, bisa diwaleni, engkone pernikahan itu apa fungsinya kan entah. Ya, tapi jelas-jelas tidak mau hati itu. Wa tahrimi syurbil khamri. Nah, orang itu menolak jahdin, tidak mengakui haramnya minum arak. Jadi dia ngahalalkan berarti ari mau mah
ya tidak mengakui halalnya jual beli, berarti mengharamkan. Kalau ini tidak mengakui haramnya minum arak, berarti menghalalkan, murtad. Wong ngahalalkan minum arak, murtad itu. Waliwat, orang menghalalkan sodomi, ya murtad ya. Wazina, orang menolak atau tidak mengharamkan zina, berarti menghalalkan, murtad. Kumpul kebo dianggap biasa. Nah, awas, zina itu ana sing terang-terangan zina, ana sing memang perzinahan itu ya kayak seakan-akan dulu zina, tapi ikut zina. Oke, wong sing kumpul kebo. Wal maksi, orang yang tidak mengharamkan pajak, murtad. Gara-gara emang pajak itu haram-haram. Nah, itu pajak bumi bangunan, ya, pajak tanah, pajak motor, pajak mobil, haram. Kuduan itu ngomong. Ada yang halalakan meskipun jadi pegawai negeri, jadi PNS, meskipun dewe kemangan duit sing kono dipajak. Pan APBN itu, APBN anggaran ayah belanja negara itu atau APBD itu asli sing pajak akeh gede-gede mah, pajak motor kuwe, pajak kendaraan itu kualin gua daek. Nah, adapun pajak bumi, sawah misalkan tanah, akeh sing ora bayar pajak. Sebab apa? Iku mah harta yang tidak bergerak, orang bisa ditangkap kan? Coba motor, orang bayar pajak, lu nggak bayar Tangerang atau ditangkap. Ayo sawah mau bayar pajak, cuma kalau mau lebah di dol, kudu bayar pajak kabeh. Pirang tahun misalkan 10 tahun orang bayar pajak, tanah itu harus didol, kudu dibayar dipit itu. Nah, premen kita bayar ya wis daripada kita sangsara, kudu ya bayar baik. Pan haram ya premen terpaksa. Mau pan? Terpaksa dulu tah. Daripada kita sangsara engkau motor ditangkap. Ya, ini tengah ada jalan kenang polisi. Akhirnya mah wis plat nomor itu kudu urip. Nurut Pak, bukan berarti kita ikut serta memberikan sesuatu yang haram, pajak itu jadi haram. Berarti kita mainnya orang uli kan duraka. Tergantung. Ayo memang bakal sangsara mah kita atau bawis tuturi baik, ikuti baik. Maksun, maksa. Makes itu pajak. Kenapa sih haram? Karena pajak memaksa aja. Bener sih. Coba zakat. Orang. Oke. Kenapa umat Islam haram bayar pajak? Karena umat Islam itu punya kewajiban, yaitu zakat. Terus zakat itu adil, wajib juga bagi orang yang punya. Lan mani kudu nisab, sugih. Wong sugih wajib bayar pajak, lamun nisab. Ari orang nisab bayar wajib lah. Hasil panen tidak sekian ton, wajib bayar pajak. Ari ben kulis timbang doang orang timbang atau orang wajib. Jadi wajib bayar pajak itu, bayar zakat itu kalau sudah nisab. Tapi pajak ikut sawah yang kita digarap menghasilkan maupun orang tetap kudu bayar. Motor kan sebenarnya mah motor butut lamun digawa lunga maning iku ya ning jalan raya. Atau kepenak polisi ditangkap. Kalau ditangkap emang kena ning desa be. Jadi maksud itu adalah pajak. Pajak itu maksa. Bahasa Arab itu memaksa. Wanad birwati biwal id. Orang yang tidak mengakui sunahnya qobliyah ba'diyah, murtad tidak. Mengapa sih orang salat qobliyah ba'diyah? Orang sunnah orang apa? Murtad itu.
Lamun ngomong itu hor wajib ya, iya memang bener dulu wajib, wajib sih. Tapi lamun orang sunnah, kenapa bicara orang sholat id? Harap apa dia sunnah gak orang? Waktu murtad itu. Jadi orang anggap sunnah ning kesunahan sing mujma' alaih itu. Bikhilapi mujma'in alaihi kelawan perbedaane mujma' alaih. Layak ribu kang ora weruh ing mujma' alaih illal khawasu angin sapa sakehe wong pinter-pinter, kecuali hukum yang telah ijma tapi jarang diketahui oleh orang awam, hanya khusus para kiai ulama doang sing weruh. Walau kana fihi nasun dan senajan ana fihi ku tetep ing jerone mujma' alaih layak ripuhu ilal khawas, nasun apa nas kastih koki bintil ibni sudusa, kayak ngehake anak wadon saking anak lanang as-sudusa ing 1/6 ma'al binti sertane anak wadon. Bahkan wong awam mau ngerti usul iki. Ya, cucu perempuan dari anak laki-laki dia mendapatkan warisan 1/6 apabila anak maitnya itu ada anak perempuan. Ibrahim dua anak Roro lanang lan wadon misalkan, sing wadon Hindun, sing lanang Jaed mati ninggalaken anak wadon siji. Nah, iku si anak wadone si Jaid iku ngawaris sing paya kaya Ibrahim uli 1/6 karena babarengan kalawan iki kalawan Hindu bijine. Iku si anak wadon Jaid iku disebutnya bintul ibni, anak perempuan dari anak laki-laki. Ari anak lanang sing anak lanang mah putu lanang sing anak lanang, lamun lakabah oh ya tuh kuat. Garang lanang mah jadi anggap sepele sih. Turunan gak mengkonon kuat. Kita dua abah kita dua abah, kayak iku orang jarul lanang iku. Artinya lamun memang turunan kita sing jalur lanang iku bagus, pertahankan kebagusan aneh. Kami akan biji bapak tua kita mau brengsek, nah, berusahalah kita untuk tidak melakukan seperti itu. Tetap bocah anak darah yang mengalir, ningkon sing jalur lanang. Iku ya rahasia. Segelas kita kan sirah. Abah kita anaknya siapa? Bapaknya siapa? Bapaknya kita satu. Coba siapa? Ditelusuri, ay mampu mah. Namun sampai 7 turunan be 7 sing lanang. Ya, hadarati be. Jere wong tua mah. Insyaallah hasil maksud paribasa orang usah dua wiridan iku kan hadarati. Turunan sing jalur lanang. Wa kahurmati nikahil mu'taddati lil gairi, lan kaya harame ngawin wadon kang den idahaken lil gairi kadue lanang lian. Nah, perempuan yang sedang idah belum habis idah kan haram menikah, ditikah kenang lanang lian, ditikah kenang lakine mah ya apa-apa. Kayak contoh ke Jaed megat rabine dipegat ya, ditalak siji, mbenegah rong balen sucian kenang bakar ditikah misalkan, haram iku belum habis masa iddah. Jadi bakar orang apa tak iku mah orang jadi murtad karena iku mau uru jarang sih uru. Emangnya orang haram lah dikawin kenang Jaed misalkan jadi lah tidak ada jawara duen. Ya, mendingan balik maning belakang kita nikah maning, akad maning atau apa padahal mah anak babruju iki malah akad nikah harus jadi masalah.
ditikah kenang sangan dikene kalimat tegah wan kahurumati nikahil mu'taddati lil ghair haram gak ditikah kenang lanang lian adi ditikah maning makenang ditikah makenang laki nek kasih megat atur apa senajan laki ida kecuali bain ya temani kama qalahun Nawawi wa ghairuhu kaya barang kang ngucap huing barang sapa Imam An-Nawawi wa ghairuhu lan liyane Nawawi masih akeh sing salah bae cah sing drijine murub iku iki Imam An-Nawawi dulu Syekh Nawawi Tanara masih bae akeh sih nganggap bahwa Syekh Nawawi Tanara iku yani Mekah aja ya drijine murub duduk barang Imam An-Nawawi sing murub mah di waktu dia lagi ngarang lampunya mati iki ne murub juga tapi akeh ulama kiai sing tukang ceramah nerangaken bahwa sing murub iku Syekh Nawawi Tanara duduk Imam An-Nawawi wong Damaskus gimana bikhilafil ma'zuri kelawan perbedane kang den itung udzur kaman qaruba ahduhu bil islami kaya wong kang parek ahduhu apa mangsane eman bil islami kalawan Islam kecuali mualaf durung suwe manjing Islam ora weruh ya hukum-hukum Islam. Lu kenapa itu ya masih minum arak aja lah nggak apa-apa sih kan nggak boleh kan? Tidak apa. Emang menurut lu kenapa? Oh halah nggak ada apa-apa kok ini mah kan nggak mabok. Gua maks walaupun minum khamr nggak mabok loh. Kalau nggak mabok kan nggak haram. Saiku aja dia dihukumi murtad terus mereka mau ngerti ana nek mau Arab sih tapi ada orang Islam aja namun sampai meronok kok ya keterlaluan deh orang ngaji sebenarnya mah percaya urusan ngaji Islam ngaji hukum Islam fikih itu kabeh ning wong kabeh kudu ning bocah-bocah kae setira doang undang-undang kayak kudu ngerti jadi hukumku kudu paham tentang hukum Islam apa fikih nerangkan tentang hukum kudu bocah nom bahkan ngomong sebelum bocah menombe sing pada mondok sing pada ngaji ambil jadi kiai gusirane wajib perlu ambil urus halal haram wa sujudin li makhluqin lan sujud kadhe makhluk ikhtiaron hale kepengen dewek karep dewek maksudnya mah tidak dipaksa min gairi khaufin saking ora wedi walau nabiyan lan senajan iku nabi wa in ankarol istihqaqa lan senajan ingkar ya wong al istihqaqa ing ngehak walam yutabi qalbuhu lan ora akur orang ngakuri qalbuhu apa artine wong jawarihahu ing anggota badane wong li anna zahira halihi karena setuhune zahir tingkah wong yakdibuhu iku ngabomongaken zahir kuwi wong murtad iki bocah senajan kita ikut-ikutan tuh kita duwe batur kafir kabeneran agamane Buddha makan nyembah patung pas dheweke milu ning pihara barang de bature nyembah dheweke ikut miang menghormati milu dheweke sujud di depan patung padahal hatinya tidak ikut serta ngakui hatinya mah misalkan bagi orang hati mah menguyuh barang yang mati kita mah ya harus percaya patung Siddhartha Gautama iku sebagai Tuhan tapi sira sujud kan milu murtad sira
Kan hati kita mau orang nganggap sebagai Tuhan, senajan hati sira orang nganggap ya tetap murtad. Sujud doang. Nah, pengen kan lagi dijajah Jepang, jika para kiaiku nentak orang temennya ning tentara Jepang pun sekarang Nippon iku. Isuk kon ngadep metan kan agamane aduh menyembah matahari kan dia mah matahari. Wong kita iku kon ngadep ngetan nunduk mungkonanku. Iku woi pada akeh sing iki wong kiai-kiai iku tentang. Jadi tidak boleh makhluk itu Arab apa tak apa Arab iku wong tua Arab iku guru. Sekarang kita mah orang pasti cocok ning Jawa ku sungkeman. Ketika lebaran ilok ngedelan Pak Harto be bengen. Anaknya iku bari deku-deku engsot. Ning pangkuanane sungkeman. Ya. Kita makan hanya sebatas cium tangan. Ning wong tua, ning guru cukup cium tangan. Ora ulih ruku iku. Mun Jepang kan hai. Apa baik itu? Hai. Hormatnya itu baringan kayak ruku. Ya, emang ya penghormatan Jepang itu adalah yang berlebihan. Tapi Abu Bakar Basir mah ya ning yayasan aneh. Deweke mah rasanya ngaharamakan hormat ning bendera, hormat. Ya sebenarnya mah ya, ari secara ilmu mah ya iku mah orang nyembah di ning bendera merah putih. Tapi bagi wong sing ekstrim ya nanggape ya togut Arab apa dihormat-hormat bendera doang tuh ya. Ya hari kita mah masih anak toleran. Sing penting orang sujud, tapi lamun sujud mah ning sapa bae bisa jadi murtad. Orang wis sujud kepada apapun yang penting makhluk, walaupun nabi tetap murtad ku. Walau nabiyan. Min gaida khaufin bukan karena takut, kecuali kita lamun misalkan jadi tawanan perang. Disuruh bersujud di hadapan komandan. Ya kan wedi bukan dipateni, ya terpaksa. Coy, senajan atine orang nganggap iki mah kudu disujudi, ya atine mah orang percayalah. Jadi ati kelawan badan niku orang akur, badan mah sujud, atine mah orang nganggap. Tetep murtad bae. Pokoknya mah kita mah wong Banten cukup ngehormat ning wong tua iku cium tangan. Cium tangan ning wong tua, ning guru, cium tangan. Tapi ini wong sugih mah ora ulih. Jika soalnya apa ika? Apakah tidak boleh merendahkan diri kepada orang kaya karena kekayaannya? Aja ngehormat wong sugih karena kesugihannya ora ulih. Wan tawadhu'a li ghaniyin. Buah hadis buah apa itu? Man tawadhu'a li ghaniyin liginahu zahaba sulusa dinihi. Barang siapa orang yang hendak asor tawadu kepada orang kaya karena kekayaannya, maka dia akan hilang 2/3 keimanannya. Aja berarti kan kita ngehormat dunia. Gua tuh kita pakai sing cium tangan nih wong sugih. Karena sugih he. Boleh. Ya anna zahiru halihi yakdibuhu, sebab senajan atine orang nganggap paning sing disujud, ya wong sira iku sujud cek, berarti sira nganggap. Oh. Tapi asli Raudhatul lan iku tetep ing dalam kitab matan Raudhatul Talibin, berarti kitab Al-Ajiz itu. Nomor ini. Matan ya asli Raudhah. Asli Raudhah iku matan Raudhatul Talibin. Ari Imam Rafi'i iku ya punya kitab satu
Muharrar iku disarahi jadilah Minhajut Thalibin. Terus satu maning kitab Al-Ajiz iku penangnya Imam Nawawi disarahi arane Raudhatut Thalibin. Maka disebutnya Raudhah. Ana Raudhah, ana Raud. Ana Raudhut Thalib. Kamu ngerti masih ngerti paham demen seker. Raudhatut Thalibin diikhtisar ya kenang Raudhut Thalib. Raudhut Thalib iku disarahi maning kenang Zakaria Al-Ansor. Jadilah Asnal Matalib syarah Raudhut Thalib. Minhajut Thalib disarahi wakeh kenang Ibnu Hajar, kenang Imam Romli, ya kenang Khatib Syarbini, ya ana Tuhfah, ana Mughni, ana Nihayah ugarana. Tuhfatul Muhtaj, Nihayatul Muhtaj, Mughnil Muhtaj, akeh dianega. Dulu 700-an dah sarah Minhajut Thalib ini. Lamun bisa membaca kitab, ya bisa baca kitab gitu ya. Bisa nerangaken perlu. Lamun jere saiki mah tuku makan mal ketuku kitab seperti itu. Paling kita tuku dua laptopnya diisi kelawan Maktabah Samilah. Maktabah Samilah iku ya satu program ningkono iku perpustakaan sebenarnya mah. Maktabah iku perpustakaan yang meliputi seluruh ningkono ana kitab Asal Matalib, Nihayah, segala macam kitab-kitab podai. Iku pengalaman kita. Batur kita gapan ganti orang percaya kita kan waruh haman lagu lagi nasrib lah deweke. Ente waruh sindi iku je sampai muka orang percaya. Emang wis tuku tak kitab iku. Sale apa lamun tuku puluhan juta bisa ratusan juta pun bisa. Kita duelah kitab iku ning apa ning laptop. Bisa kalau laptop ngakai mas. Orang ngerti kan? Atau ning laptop itu kita bisa nguyak-nguyak kitab apa bae yang 200.000. Tapi bisa kaken dikit baca kitab. Karena ai kita mah menyarankan ning sira aja tuku kitab gede. Soalnya hanya tuku doang, mendingan tuku laptop isi kelawan Maktabah Samilah bene are ngelatih pengalaman. Dia yang laptop paling ke 5 juta. Wah. Toko nih program itu. Oke. Tapi lah menurut bisa baca kitab tuh kenapa mengkonon? Orang kaharti. Orang penting. Orang ngerti masih kita ujung ketemu. Oke maning, anak uang bisa baca kitab ke orang, tuku kitab. Puluhan juta karena duit supaya disebut kiai di dokon di Arab umah heka ruang tamu. Diguna koleksi doang. Kitab anu karena duit tuh. Ikon baca kitab orang bisa. Itu ngisinakan pan. Anak maning karena memang pengen jadi kiai aman. Ya orang ngaji nahu ya biasa. Ya orang matang. Tuku kitab saiki mah sing ana coretanane, barang di sing dituku coretan Jawa. Sing Jawa mah nika ada coretan macam ning rauku. Barang kon maca bingung. Jawane Jawa. Jawa Tengah, Jawa Timur padiku mah. Bedalah kawan Jawa Banten. Laniku tetap ing lama matan kitab Raudhatut Thalibin an tahdzibi saking kitab tahdzib. Imam Asnawi iki tahdzib mah cilik mah. Utai lapad manda khola darul harbi. Tai sapa iku manjing Yaman darul harbi ing negara kafir harbi kono. Daro iku desa bae mana sebenarnya mah daerah.
Ya, orang masuk ke daerah kafir musuh. Pas sajadah mangka sujud yaman lisonamin kade patekong. Masuk ke India lah misalkan. Atau ning ke Thailand mah kan Buddha. Thailand mah ake Buddha nih. Mayoritas agama di Thailand itu Buddha. Sri Lanka tuh. Buddha itu Sri Lanka, Thailand, Myanmar. Myanmar sing paling akeh mah. Mayoritasnya. Ya. Buddha ku maca, ari India mah Hindu. Hindu akeh, mayoritasnya Hindu. Nah, dari mancing ning negara Myanmar misalkan barang anu sujud ning patung Siddhartha Gautama, autalapazo bikuprin atawa ngucapakan yaman bikuprin kalawan kekufuran, atawa dari masuk ke negara misalkan India. Sagati sih sekimah negara Kristen disuruh dari mengucapkan Yesus Kristus ya sebagai anak Allah misal. Dari ucapakan iku sumadda'a ikrohan mangka kari-kari ngaku yaman ikrohan ingden paksa ta. Barang balik anak sing ngomong sira sujud di patung atau sira ngaku-ngaku Yesus sebagai anak Tuhan, gimana itu? Jadi mereka dipaksa ta. Lamun ngaku dipaksa fa in fa'alahu mangka lamun magawe yaman hu ing sujud lamun sujude iku fi khalwatihi ing dalam sepi ne'man lam yukbal mangka ora den terima yaman. Lamun sujud tanpa ada orang ya sujud sendiri ya itu tidak bisa diterima pengakuan dia, tetap dia itu murtad, jadi dianggap Islam. Au baina aidihim atawa antarane arepe kupar atawa dheweke sujude iku karena memang diadepi kena wong-wong kafir. Sementara wahwa asirun hale utawi yaman asirun iku tawanan. Kubila kauluhu mangka den terima apa ucapan iman. Bene. Ya, kita kan jadi tawanan perang. Dipaksa kon sujud, ya sujud. Ya, kembali paksa ya, iku jadi murtad. Aw tajirun atau iku kang dagang. Pala mangka ora lamun sebagai pedagang, sebagai pebisnis masuk ke negara kafir harbi, dia malah sujud ya. Padahal dia hanya sebagai pedagang atau pebisnis, itu jadi murtad. Wa kharaja bisujudi kalawan kejaba kalawan sujud ar-ruku apa ruku ya ari ruku mah ora jadi murtad cah. Ruku itu ya ruku lah premensi kita harus nih ruku menundukkan kepala sampai membungkuk lah. Pilih ana suratahu kena satuhune rupa ne ruku takau iku tumiba iya ruku ya surah bil adati ing dalam adat kebiasaan lil makhluki kade makhluk kasirun iku akeh karena faktanya membungkukkan badan kepada makhluk itu dalam kebiasaan sehari-hari itu banyak sekali. Jadi orang yang membungkukkan badan kepada makhluk seperti orang Jepang membungkukkan ke bisa misalkan membungkuk lah hormat, itu jangan dianggap murtad, itu mah udah biasa membungkuk kayak wong India lah. Coba kan wong India ketika tekak langsung malah kayak ngambung iki apa dengkul India ortodok atau sungkem, cuma sungkem mah deku ungane mah duduruku ya bari deku ai sujud mah orang sih tapi lamun sujud orang ya tenajan wong tua ilok ana ungan kita sujud ning sikile wong tua ya bahkan dikumbah sikile wong tua ya supaya oleh ridho sing wong tua dikumbah terus banyune diinum plongo panate ayame
Gelas ridho wong tua mah bocah laka maning dudu ngubah sikil. Bikin hatinya senang. Wis. Hati sira. Kira enggak? Ya. Wong kadang-kadang premis sira wong tua tidak dianggap. Sing penting mah wong tua kita iku senang hati dengan kita. Senang. Wis bocah. Wong tua mah lamun pengen ridho atine, ya senang akan ya kadang sira. Orang kudu ngubah sikile barang orang mau sental wong tuane barang dikubah kok campur sing kono iku belum boroke orang gini orang doyan kita mah ora deh sebab ya keyakinan kita mah mencari ridho orang tua itu bukan dengan begitu. Bikinlah hatinya senang, jangan sakiti hatinya. Aja sampai sakit ya. Aja sampai kesinggung. Komo? Ya sesentak. Apa maning ngegebug mah? Sesentak baiklah. Lagi mungkinnya bocah cilok sedih juga orang tua mah. Namun sira wis dewasa ya, wis rumah tangga. Sira duein iwak enak, sing kedoyan wong tua. Sira orang baik, sakit sih bocah. Padahal mah kadang kita ditabok orang apa orang tapi sakit hatinya. Iku duraka sira. Aja sampai uqul walidain. Bukan berarti harus bersujud. Ya, meskipun orang tua tetap tidak boleh bersujud. Tapi cukup kita menghormati mereka dengan cium tangan dan menyenangkan hati. Jadi kalau ruku tidak jadi murtad. Dikhilafi sujudi. Kalau perbedaannya sujud, ya lamun sujud mah murtad. Garangan awas ya, ning wong tua mah aja sujud. Senajan wong tua wadon, ora boleh sujud iku. Makhluk pan. Kalau Syekhuna ngucap sapa guru kita Ibnu Hajar na'am. Wa kharaja bisujud ar-ruku'. Yadharu zahir anna mahalal farqi bainahuma apa satuhune panggonan beda bainahuma antarane ruku' lan sujud indal itlaqi iku nelikane ngemutlakaken ya. Jadi perbedaan antara ruku' lan sujud, kalau ruku' tidak murtad, kalau sujud murtad. Tapi menurut Ibnu Hajar kalau secara mutlak, artinya hanya ruku' lan sujud doang, semacam-macam itu. Wong sujud arep ngagungaken ora murtad. Wah, ngomongnya indal itlaq. Sujud ning arepan patung bari lalagaan. Lalagaan gimana lalagaan bocah? Sujud lalagaan tetap murtad. Coba. Ruku ga air premen kalau misalkan ruku tapi lalagaan orang. Berarti ning wong tua ga pada bae mengkono lamun arep sujud mau ora uli bisa jadi murtad sira. Nah, ari ruku mah ya ruku mah ya lalagaan orang jadi murtad. Misalkan di patung mengkono atau ning aparane matahari agama Sinto, ingat Sinto gendang pengen mana kan agama Sinto Jepang itu nyembah matahari tuh merunduk doang ya orang murtad. Tapi awas bihilapi malau kosoda takzima makhlukin birruku kalawan perbedaannya barang kang lamun nejaya wong takzima makhlukin ngagungaken makhluk birruku'i kelawan ruku kama yu'azzimullaha ta'ala kaya barang kang agungaken ya wong Allah ta'ala ing Allah ta'ala bihi kelawan ruku fa innahu mangka setune kelakuan la syakka iku ora mang iku mujud fil kufri ing dalam murtad hina izin ing dalam nelikane iki qasoda ta'dziba makhlukin inta notok ya makola saya pula tapi meskipun ruku sudah biasa terjadi di mana-mana ya untuk menghormati orang, tetapi kalau
kita menghormati seorang presiden, pemaninca raja Thailand mah, terlaluan. Karena memang agamanya aman gaya Buddha, iku ngensut kayak ngerandang. Wong sing Arab iku ning dewek iku. Lamun kita ruku ning makhluk ngagungakenane kayak ngagungaken ning Allah, murtad. Jadi garangga aja sampai dua perasaan pejitet kailapnya lewat awas tidak rungsit dalam jam bocah. Kayak kita ngehormati kan ning sesuatu sing dianggap rungsit. Ya, iku dilawannya premen, namun kita supaya jadi wani atau dianggap emangnya iku pangeran tah. Karena kayu kuma ora ulih je. Kayu kuma dianu ya kayu. Jadi ajak percaya hal-hal semacam itu. Garangga ya risi lamun kita jadi tukang hikmat gawe wapak barang sing tupune wong awam bukan musyrik doa. Wa kamas yen ilal kana isi bizayyihim lan kaya lunga atau melaku ilal kana isi maring sakehe gereja bizayyihim kalawan pepaese kana is min zunarin saking sabuk. Nah, lawan para pemuka gereja ikut uskup maupun pendeta ya maupun apakah anak pendeta beda wong bocah Katolik kelawan Protestan itu. Kelambine iku anak ikine, anak bentingnya. Coba gak? Anak acara-acara nih Kristen misa atau kebaktian itu beda pakaiannya. Andai kata misalkan kita manjing gereja menggunakan atribut para pemukanya, murtad. Usai kima atribut bela. Misalkan ya kalau jubahnya beda. Kayak model Yahudi beda. Yahudi itu kan pecine tapi ini kayak batok ikan yang kena. Kayak batok, peci. Nah kalau orang uskup agung nah kayak ikan kayak raja Cina bengen. Jadi masuk ke gereja karena toleransi beragama, misalkan toleransi kebablasan arane. Orang ini masuk ke gereja memakai atribut gereja, murtad itu. Misalkan nunggu salib kok. Ya, nunggu salib. Pada. Ya, itulah atribut orang-orang Kristen, orang gereja. Zunar iku pakaian pastor, ya pastor, pendeta, uskup, anak pastor, anak pendeta, beda bocah itu. Pastor iku Katolik, pendeta iku Protestan. Beda keimananane. Ya, Katolik mah menganggap Nabi Isa, Bunda Maria Tuhan Allah aja, Tuhan Bapa. Lamun Protestan mah beda maning. Dheweke mah rasane ku Yesus, Roh Kudus, malaikat Jibril lawan Tuhan Allah iku. Pokoknya mah diantar dan kelawan kebingungan wong Kristen tentang konsep ketuhanan. Di zaman kebenen tekan saiki masih bingung baik. Kalau Yesus sebagai Tuhan Allah, kenapa waktu disalib dia mengatakan Eli Eli lama sabachthani? Tuhanku kan El Il iku Tuhan atau Yehova. Iku Tuhane wong Yahudi. Makanya sebut Nabi Yakub iku disebutnya Israel. Ya, anak sing manane pejuang Allah, ilku. Ya.
Makanya Nabi Ismail mah kalian enggak Ismail. Ismail itu kayaknya mendengar Allah. Jadi nurut Nabi Ismail mah. Namun kita telusuri coba. Nabi Ismail itu anak Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim itu punya anak juga namanya Ishak. Cuma Ishak itu maknanya gemuyu. Nabi Ishak melahirkan keturunan orang Yahudi. Dan Nabi Ishak dua anak Nabi Yakub. Nabi Yakub diberi gelar Israel. Ya Bani Israel caranya. Wahai turunan Nabi Yakub. Nabi Israel melahirkan keturunan di Arab itu di Mekah. Tapi sing maknaan aran lagi Ismail garangga wong itu mah Ismail. Ismail itu memang mendengarkan Tuhan. Jadi memang umat Islam itu selalu mendengar perintah Allah. Nurut sami'na wa ata'na. Wong Yahudi mah sami'na wa asoyna. Kami mendengar tapi kami tidak mau nurut. Itu orang kafir. Wa gairi lan yani zunar bawa tongkat misalkan tongkat salib. Wa ilqa'i ma fihi Qur'anun fi mustaqdarin. Aduh iki kita ngeri mah. Wa ilqa'i ma fihi Qur'anun lan kaya ngebuang barang kang tetep ing jerone emak Qur'anun apa Qur'an fi mustaqdarin ing dalam enggon kotor toh. Membuang kertas yang ada tulisan Qur'annya ke tempat sampah murtad itu. Coba. Kan gini bukan kita lo penjamihan ngocak rak baik. Hati-hati ning para guru-guru sekolahan, guru agama khususnya baik itu SMP iyah maupun sanawiyah. Ya, ketika pelajaran Quran dan hadis pasti ada tulisan di dalam soalnya itu ana tulisan Al-Qur'ane. Kan beres be semester atau ujian, iku si soal iku lembaran soal iku dikumpulakan akhirnya mah didol ning tukang cabe, digona bungkus cabe. Masya Allah. Barang gaya para guru iku kudu ngerti hukum agama gak? Ya, kudu ngaji iki. Bocah adon sing lagi men aja nyekel. Sebab iki mah kertas iki tetep premen-premennya orang dicekel kudu dia wudu. Sebab tulisan itu guna dibaca. Beda kalawan itu tulisan kaligrafi senajan ayat kursi, kaligrafi mah bukan untuk dibaca, untuk hiasan. Tapi soal jawab ning pelajaran itu untuk dibaca. Oh ya, kudu diwara-warakan sih mengkana niki. Coba bayangkan ya baca, seperti membuang tulisan, membuang suatu benda yang ada tulisan Qur'annya ke tempat sampah. Barang kan anak ning surat undangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum. Surat undangan niku idokoni dalil segala macam. Wis sih, mohon 20.000 onon siji. Surat undangan untuk pernikahan wa min ayatihi an khalaqalakum laju ana bismillah segala macam kan anak tulisan Al-Qur'an itu. Ya karena kita mau dibuang baik kan. Wong awam ki mau orang ngerti. Nah, mending bisa mana yang diampura tapi kan sing gawene. Karena surat undangan mah ora perlu dalil-dalil Al-Qur'an mani. Pernah kita itu ya ulih mani undangan iku mah dulan ya yai tapi masih baik monggo bismillah segala macam yang jelas. Jadi kan kitab-kitab bah menurut pembukaan Quran sing wis pada sesuai itu diobong baik tapi banyune aja disiramakan ning kedokan ya diobong ya kasih. Kalau Ruyani ucap siapa Imam Ruyani au ilmun syar'iyun atau ilmu syara. Oh, kita pikir ki.
membuang kitab fikih ke sampah. Masya Allah. Gara-gara pakai uang sing ngerti agama, santri lah, tapi ilmunya orang manfaat. Gara-gara sembarangan ning kitab langkah segala macam. Aja sampai ngebuang kitab syara itu kitab fikih dah. Pemanin tafsir mah. Ya, tapi senajan iku amil lamun ana ning konone ya ayat suci Al-Qur'an mah itu pada baik. Ora kena ketabah. Wa misluhu lan iku saupamane ilmun syar'iun bil aula kalawan leuwih utama ma fihi ismun mu'azzamun utai barang kang tetep inggirane emak apa aran kang den agungaken. Sama seperti ilmu syara, benda, kertas atau apa saja yang ada ismul mu'azzam, apa Allah dirangga bilak anak kan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ismul mu'azzam iku. Atau Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad misalkan. Ya, iku ismul mu'azzam aran Nabi Muhammad. Iku ora oleh dibuang ning tempat sampah, mustakdar itu tempat sampah ya. Tempat kotor. Aduh. Guru iki disampaikan. Wa taradudin bi kufrin wallahu a'lam.